Үтүө күнүнэн! Эһигини кытары ыытааччы Фомина Лиза. Бүгүн биһи кэпсэтиэхпит Мэҥэ Хаҥалас нэһилиэктэрин туһунан. Биһиги улууспут саамай кыра иэннээх, ол эрэн саамай элбэх нэһилиэктээҕинэн биллэр. Эһиги санаатыгар биһиги улууспутугар хас нэһилиэк баара буолуой? 2007 сылтан улууспут киинэ буолбут Аллараа Бэстээх бөһүөлэгэ тимир суол бүтэһик станцията, ону таһынан хас да федеральнай суол быһа охсуһан ааһар киинэ буолар. Улууспут икки улахан үрэхтээх. Суола үрэх үрдүгэр сытар нэһилиэктэр Бүтэйдээх, Алтан, Моорук, Хорообут, Мэлдьэхси, Бэдьимэ, Дьаҥхаады уонна Томтор. Тамма үрэх үрдүгэр баар нэһилиэктэр Чыамайыкы, Иккис Тыыллыма, Росолода уонна Хаптаҕай. Өлүөнэ өрүс сүнньүнэн сыталлар Росолода, Хаптаҕай, Нөөрүктээйи, Аллараа Бэстээх, Томтор уонна Дойду нэһилиэктэрэ. Хотун Төҥүлү алааһыгар Төҥүлү, Доллу, Араҥас нэһилиэктэрэ бааллар. Халымалыыр федеральнай суол сүнньүгэр сыталлар Аллараа Бэстээх, Доллу, Төҥүлү, Нуораҕана нэһилиэктэрэ. Өлүөнэ өрүстэн Чурапчыга барар водопровод Тараҕай, Бүтэйдээх нэһилиэктэрин таарыйан ааһар. 1930 сылтан 2007 сылга дылы улуус киинэ буолбут Майа сэлиэнньэтэ. Баһылай Манчаары төрөөбүт сирэ Догдоҥо нэһилиэгэ. Сахаттан бастакы Аҕа дойду сэриитин геройа Федор Кузьмич Попов дойдута Баатара нэһилиэгэ. Аатырбыт Ларионов академигы былыргыттан биллэр манньыаттаах атыыһыты төрөппүт Улуу Тоҕой диэн сирдээх бастакы Тыыллыма нэһилиэгэ. Дылбаахы уонна сууллар мырааннаах Дьаҥхаады нэһилиэгэ. Саамай хоту сытар Матта нэһилиэгэ. Абалаах диэн эмтээх күөллээх Алтан нэһилиэгэ. Балыктаах диэн күөллээх Мэҥэ нэһилиэгэ. Спортивнай оскуолалаах Хара нэһилиэгэ. Киэҥ Чүүйэ алаастаах Ходоро нэһилиэгэ. Николай Алексеевич Абрамов кынат олоҥхоһуттаах Иккис Наахара нэһилиэгэ. Амма республиканскай суол кытыытыгар тэнийэн сытар Холгума нэһилиэгэ. Ыпсар карьердаах Бастакы Наахара нэһилиэгэ. Улуус соҕуруу уһугар саамай үрдүк чыпчаалыгар олорор Чыамайкы нэһилиэгэ. Аныгыс көрсүөххэ диэри!